Ri perile avuxeni enhlikani good evening good afternoon good morning depend ku langute nkarhi muni. Gaza Nation podcast again, we are back. The Golden Voice Gwe Maxakadzi mina fika kahle nakambe futhe futhe eka episode ya matimba swinene ngopfu. Wow, hi le ku fambeni swinene ngopfu hi ti-episode hi madala se hi faka kule ngopfu, hi fika kule hikwalaho ka n'wina Gaza. We do this for you and then impela and swa ka swa endlakala. Thank you very much for tuning in kumbe for watching and for subscribing for this channel. Ku va n'we mi subscribing ka channel leyiwani yi le kuleni swinene ngopfu. It's growing day by day, growing, growing, growing. And ku kula ka Gaza ni i ku va mina na n'wehe kumbe na lavaya na lava na lava na lava leswaku ku khomaniwa. Loko ku ri keni a va nga se tshama va yi tekela nhlokweni Gaza, va ta ku tekela nhlokweni hi mhaka Gaza Nation podcast. We are back again with another legend. Tshemba leswaku mi tiphine swinene ngopfu ka ti-episode hinkwato ti nga nghena. Ni vone ti-episode to tala swinene ngopfu na vo Papa Rhulani va kha va trenda. Hi le ka season 2 sweswiwani ne le ndzhaku a hi ri ka season 1. Season 2 ya hina yi va kona hi mhaka ku va season 1 va mi hi support swinene ngopfu, so na season 2 let's go and support it. Even then hi ta ya ka season 3 ya ka season 4 till until boy tot and tot ya fika kwale makumu le. Loko ku ri na lava ku ri a va swi tekele hansi, swi tekele enhlokweni swilo leswi swa swikulukumba swinene ngopfu. We brought you vanhu vo fana na vo mani loko nga ri na vo Papa Rhulani, as you've said. We brought you vanhu vo fana na mani nakambe loko nga ri na vo Mhani Flo, va Flora N'wachauke. And ka ha ri na list ya vanhu va nga ku teni, va le ku teni na vanhu vo tala va nga ku teni swinene ngopfu lava faneleke ku va languta. Hi khensa swinene ngopfu na ti-comment ta n'wina, hi vona swinene ngopfu vanhu va kha va khomeka kahle na leswiya mi lavaka swi endliwa, hi kha ha swi tekela ngopfu enhlokweni. And mi nga chavi ku commenta, vulani sweswi mi swi vonisaka swona, vurisa swoho wena. Loko u twe nga ku hina hi le ku ndleni ka tona, ho vula hi ko hi nga ta ku va kha hi kota ku kula. Ho hi nga se hi vulavula ngopfu hi Guya Maxakadzi. Vatsonga va ri ku vulavula ngopfu naswona ha-e okay, ku vulavula ngopfu a hi ku kota ngopfu ku veri ku vulavula ho ku dya ngopfu a ku hlula ndlala. Okay, namuntlha hi ya kaya rin'wani i sayiti ra ku hala ka hina. Loko hi kula hi va teka hi nga ku a ku nga ri straight kahle ngopfu because a ku gravel, kasi gravel ya yi khome swin'wana swa matimba swinene ngopfu hi all the way from a kwihi lo nga ri a Rotterdam. Hi lata mani lo nga ri na the one and only call himself Mesh Sarila. Ye Sarilo, ye wena Sarilo, u ri la yini a va vulavula na ngoma u ri la hi ngwenya minjhani? Oh, ni pfukile. Kumbexani ku what's up nigga? No, loko mina mi ta ni xeweta no feta ni hlamula ni ku munhu wa mina, munhu wa mina, munhu wa mina, munhu wa mina. A hi nga yi mahlweni, a hi tshikeni nga hi kumanini hi hlurile. Yeah. Hi kumanini hi hlurile. Hi ve hi tshika ni hi nga yi mahlweni, hi producer nga yi mahlweni, hi kha hi cancel. Hayi, ma nga swi koti. No, kasi hi wa yimbelaka lani. Ah, hi mina kahle kahle loko ni ti introduce, I think vo tala vo tiva voice mara ha phela hi ku swilo leswiya swo ve ri ku na ku ndla yini, kambe leswiya swa ku ve ri ku ndla yini, a ni leswiya swa ti-photo ve ri ku photoshop, se swa ti-sound ve ri ku ti ndla yini, va ri ku auto tune. A ni twi nga ku auto tune, hayi lo auto tune kan'we ntsena, just one verse. Ro sungula ndzi ku vona standing over there, ndzi kumani n'wana luyo, ndzi kumani n'wana luyo, ndzi kumani n'wana luya, ndzi kumani n'wana luyo, shining like a star, shining bright like a star. Oh, munhu wa mina, munhu wa mina, wena wango, munhu wa mina, munhu wa mina. Ah, yona. Welcome to Gaza Nation podcast, Devo. Mesh Sarila, I'm happy to meet you today. Eka channel leya hina leyiwani, and thank you very much for honoring this invite. But let's go straight to the business. Man, you have made my day, my night, my everything. Kahle kahle, you have made my life. Mos loko munhu wa mina, munhu wa mina, a vuli mina ku ni munhu wa wena. Loko ni ku munhu wa mina kahle kahle i risimu leri ri Hayi, loyi a vuli mina. Ah, no, not ndlela yaleyo. Ano phela mina ni straight, a ni chuhini ku mo ni lava. No. But anyway, na swi twisisa and we'll get there, ne? But one thing for sure for now, mina na vanhu lava nga ku languta swona vo tiva ku ri it's Mesh Sarila. We don't know ku ri loko va ku Mesh Sarila i mavito ma munhu ma ntiyiso kumbe ku na mavito ma yena ma ntiyiso na kumbe Mesh liya yi humaka Maxaplani and then Sarila kuma ku swi humaka swin'wana. But when you say ku ri vanhu va fanele va swi tiva na le ka ID ya n'wehe va ri hi n'wina mani mavito ma n'we ma ntiyiso? Vito ra mina ra Xitsonga i Hlayisani. Hlayisani? Hi mina Hlayisani. But then a ku na vito ra mina na rin'we leri ri nga na vu-Mesh nyana endzeni ka rona. So vito ra Mesh i vito leri nga lo nyikiwa, a ni lo ti thya rona. Nga ku ka malembe ndzhaku loko na ha ri xikolweni, ku na laha ni nghena kona la Joni. So ni kumeke ni ri kwalaya ndzeni ka environment leyi a yi pfumala ngopfu Matsonga. And nkama luwa ka ha ku nghena nyana leswiya swa mbango, ka ha ri na character yin'wana va ku Mashudu. So loko va vona munhu wo mhala Limpopo kahle kahle. A va ku Mashudu. A va ku Mashudu. So na mina ni rhangela ni tiva ku laha xikolweni va ku Mashudu. Loko ni vulavula, a ni loko ni fanele ni vulavula Xizulu kumbe Xipedi kumbe a ni twala ku hayi no leyiwani yi na ku dyohela nyana, yi fanele ya liya ya kwala Venda. So ni sungula ku vitaniwa as Mashudu, mara loko nkarhi wu kha wu famba ni sungula ku vonaka ku ri a no ni Mesh because se a ni yimbelela yimbelela. So loko ni yimbelela nkama wo tala mi kuma ku vanhu vo tala se va ri tsema vito leriya. Mesh. Laha xikolweni va ku Mesh, and then Mesh liya na mina ni twa yi ni tsakisa, ni vheta ni ku hayi, And leri then ni famba na rona. Loko va sungula swilo leswiwani a va byela ku vo sapatela va ku Mashudu. Ah, va ku vo sapatela. Ene Mashudu yi mina Mahlatsi kumbe Lucky. So for mina ni ve ni vheta ni ri teka ni ku vito ro nyikiwa so i nyika hi xichava. It means ku ri hayi, leyi yo nyiko ya mina ni fanele ni yi landzelela hi ndlela yaleyo. Na ro vito leri ni ri teka ni ri rhandza. Ja, and you said your name is Hlayisani. Hlayisani. Your surname? Sarila. Sarila i va ka mani va ka Sarila both? Va ka Sarila. Kasi va Sarila xivongo vhele? Sarila i xivongo, mara loko mina ni landzelerisa kaya ku why hi ri va ka Sarila because i xivongo lexi ka xi nga talangi ngopfu a Matsongeni. But loko va ni hlamusela, va ni hlamusela ku ri fana na loko va dulele munhu vito ku fana na sweswi va nge yime Mesh. Be ku duma lero, ku duma Mesh until mi kuma ku xivongo lexiya xa mina Xi xa omiteka, dyeka. va ri Se ku sungula ku tiva ku hi le ka Mesh, hi le ka Mesh. So Sarila ni lwana i te hi ndlela yaleyo. Ku ri hi ku kahle kahle Sarila loyi vona loko se ku dyeke xihi xivongo laha loko mi swi landzelerisa? Loko ni langutisini maxaka man'wani ma mina lama ni nga tiveki ku ri, because xivongo xa mina xi ri va Hlomandlwini, va Vunguvani, hi va Mabemani. Mahloma? Hlomandlwini vanhu lava vo Mi hlomisa vavasati? Kumbe ku hloma No, vavasati? no, no, Hlomandlwini i munhu wo ka nga rhandzi ngopfu, wa mi kuma ku rhandza ngopfu ku Wo, ku tshama hloma, nyana ndzeni. Are you like that? Na mina ni tano, mina ni munhu wo Tshama ndlwini. Ni rhandza ku tshama studio ko tala ni ka ni endla music, so ni enjoya character liya yo ni ti pfalele ndhawini ni endla swilo swa music. Yeah. Oh, Sarila. Sarila. I think it's the first time loko ku twa risimu leri ni nga ri yimbela leswaku, wena Sarila, wena Sarila, i ri la yini? La ku nga na Kenny Bevula and of the stuff. That song ni vula ku a no twa nga ko va nghoma. Se kasi xivongo Sarila. Sarila i xivongo. I think na yena Sarila lo a ku ri Sarila. Sarila, Sarila. Loko vula xivongo. Mara o va a ri close na vo va lava va yimbelela yo Sarila liya. Oh, swi la ku mina ntiyiso wa swona a ku ri yena. A ku yimbeleriwa mani la? Papa. A nga yimbeleriwi papa mina. A ku yimbeleriwa n'wina? Ni twisisa ku yimbeleriwa Sarila. Yena lowu wa Sarila lowu va vulavula hi un'wana wa va Sarila va hi tele va Sarila. Ni tshemba ku va Sarila va kota ku tiveka tanihi mina ni nga hela ni tivekini. So na yena a yi kumeka a tiveke hi tinqambi kuloni leti nga kota ku yimbelela hi yena. Mara na mina vanhu vo tala va hleketa loko ni ku mina Mesh Sarila va ku kumbexana ku yimbeleriwa mina hi ndlela yaleyo. Loko ni sungula, I think ni te hi tsutsumela ndhawu ya le Rotterdam. Am I right? You're from, we born a Rotterdam, no? Bebule Rotterdam. Yeah, ni tswariwe a Rotterdam. Kona kwale ni ka gravel. Hi ko kaya. Hala ka n'wina ku ri na sweswi kahle na gravel. Ay. Ku la n'wa ve loko hi ta hala ka n'wa ve le Xiphungubye. Hala le ka yena, hala le Basuthwini. Yeah, eh? Hala loko mzimba ku Xiphungubye se mi le Basuthwini, mara I think gravel ya hina ya fana fananyana because loko mi ri hala makaya kahle kahle migangaganga leyi kumbe Tala matikotiko ti-gravel. lamawani hayi wa ri kuma. Na me loko nkarhi wun'wana ndzi ni hlanganisa swin'wana a ku i tshama roti nkarhi lowa ka ha ri na gravel loko a hi swo sesi a lo mi pfuxela a ni chava gravel a ni chava chicken. A hi languti growing up makulelo ma wena u ti classify ka vanhu lava nga kula kahle kumbe a ta ku a kula kahle kule ku tikeliweni blind. I think makulelo ni ta ma hlamula ku ri a hi nge ma hambanisi makulelo ya vanhu ku na lama kahle kumbe ku na lama mo ka ma nga ri kahle. Mina makulelo ma mina a ni ma voni ma ri kahle from le masunguleni loko na ha ri ku teni tanihiloko munhu a nga tswariwa ku ri na papa na mhani and then ni kulela ndzeni ka environment yaleyo ya ku twisisa ku lava mhani lava papa mara loko se nkarhi wu kha wu famba mina on my side ni ve unfortunate na ha ri ntsongo vatswari va mina va hatlise va hambana. Okay, sorry. So which meant ku ri ni fane se ni famba ka journey yintshwa ya ku amukela leswi papa va nga ta tsakisa hi swona laha misaveni na leswi swi nga tata na hala ka mhani is the same thing. So that journey i journey leyi ni nga ta vula ku ri for mina yi ni buildini yi ni endla munhu un'wani because ni kote ku dyondza ku okay loko ku ri ku na ku hanya na step mother ku na ti-step brothers i adjusta njhani loko ya hala ka mhani hala papa wuntshwa i adjusta njhani but all these things swi ni endle ku ri ni va munhu loyi a nga dyondza ku understanda vutomi because I think i dyondza ku hanya na vanhu i dyondza ku read ti-character ta vanhu i dyondza na ku twisisa ku ri i va munhu njhani wena endzeni ka swona swilo leswi hinkwaswo because ti-situation i ti-situation ta vutomi. I think I also have a song leyi ni nga yi tsala this for album ya mina ya sweswiwani yi vitaniwa ku hambi swi ngo yini. Risimu leriya loko ni ri tsala ni tsale ri karhi ri huma from the same type of a story xa ku ni kule ni teka swiyimo swo talatala mara namuntlha i mexisarila langalani swiyimo leswi a ni swi tshikangi swi ni ovelela ni ve ni twisisa ku munhu un'wana na un'wana i na ku na purpose yakwe ya ku va a ri laha misaveni so loko ki tswariwini no matter swiyimo swa vutomi swi nga tala njhani munhu i fane a nyuka a landzelela purpose liya ya yena. Yeah, I can sense that. And I got situation like growing up, like hayi ku vatswari vo lo hundza misaveni va koho vo lo hambana. So loko ya ni kha ni twa nyana swi ri side leri nga kulela ngopfu ka rona a wu landze papa kumbe hinkwako. A wu tshama 6 months hala tshama 6 months hala. Mina ni ri munhu la hlupha hi ximbilwani ku loko na ha ri ntsongo loko no tshama na papa hala ka papa ni kuma nga ku ri a va ni chikachikanyana a ni paka xibekani ya le ka mhani na ku hala loko ni ya kona u kuma ku nga ku ri maybe a ku ni tsakisi ngopfu kumbe ku na kun'wana hi hundza na kona a ni ta paka futhi ndzi ni tlhelela hala. So, life ya mina no kaka a ku va hala na hala na hala. Mara vatswari va kha va tshama ku a Rotterdam hinkwavo kumbe? Vatswari va mina hinkwavo va tshama a Rotterdam. But it got to a point where se ni fanele ni ya swikolweni leswi nga ni susa from that environment yo va na vatswari ni ya va ka ti-environment tin'wana na to te ti-environment ta ti lava ku ri ni kula so. Ya ni lava ku cheka ngopfu laha ka ku swi difficult nyana ka vanhu va ku tala sweswi vanhu va hi languteni mexe you are somebody loyi vanhu va fanele va dyondza in a way ya ku like growing up na ka ku ri na step mother ku ri na step dad and then hala tlhela ku na ti-step siblings or whatsoever sweswi nga xiswona. Hi yihi mintlhontlho leyi a wu kuma ku i hlangana ngopfu na yona kwala ka kuma ku i vamakwavo wa wena mara mo hlanganisa hi mutswari wun'we like loko ya hala ka mhani i ta hlanganisa hi ku i vana va mhani ya hala ka papa i vana va bava mara because swilo leswiwa swi le ku hlupheni na mindyangwini ya ku tala believe me because vana van'wana a va swi koti ku hanyisa sweswo nkarhi wun'wani hi tikisela hi ti-step mother ta hina mhani wa wun'wana a ku a nge swi koti ku hlayisa. You understand? So a ni swi tivi ku where what were the challenges a wu hlangana na tona and a wu overcome njhani? I think for mina initially loko ni langutise swilo a ni langutisa as if ni victim. Ka xiyimo lexi hinkwaxo a ni ti vona ni ri victim as n'wana loyi a ti tshameri na ri happy one day se ku na munhu wuntshwa ni fanele ku loyi hi ye mana mina kumbe loyi hi ye papa mina all of a Sunday but a ku kuleni ka mina sweswi ni nga kula ni kota ku swi twisisa ku ri loko ku ri ti-relationship tin'wana a ti work out vanhu va hela va hambanini. It doesn't mean ku vutomi byi fanele byi hela. Swi fana na rifu loko ri tini ndyangwini, ku famba munhu wo karhi, a swi vuli ku ri n'we mi nga sala mi fanele mi tshama mi kha mi rila everyday. So I learned to understand ku ri, yeah, it's challenging for n'wana ku a adapta, a kota ku twisisa ku ri e xiyimo lexiwani i xiyimo lexi ni fanele xi amukela, mainly maybe for the sake ya ntsako wa papa kumbe ntsako wa mhani, na ku na va fanele va tshama va hanya va ya mahlweni. Na mina swi lava ni adjusta, ni kota ku vona ndlela. So 'cause a lot of times I think for mina a ni ti victimize, a ni nga la ku vulavula, a ni la ku potapotela n'wana, kumbe mi kuma ku no accepta munhu loyi a la ta ni komba ku rirhandzu at that time, a ni koti ku ri vona rirhandzu leri, because already you feel like munhu loyi i te fika a ma hambanisa ndyangu lowu a wu ri ka wona. So a swi easy ku mbilu ya wena yi nga pfuleka ku yi amukela ku munhu walowo ku hi ndlela yaleyo. And mara ni va ni cheka hi huma ka yaleyo, mara hi leswi a ni mi lavela ngo swona, mara ni nga swi tivi ku na this kind of a situation, mara yi ta dyondzisa vanhu vo tala va fanele va dyondza. I ntiyiso ku fika kwihi swa ku huku a yi hleteli xa munghana ku ya hi n'wina? Sorry? Huku a yi hleteli xa munghana, ni kuma ni tirhisa ngo Xitsonga. Va vulavula ntiyiso. Va vulavula ntiyiso, a ni nge wu chavi ntiyiso. Ntiyiso, I think ni dyondze ku ri loko vatswari va mina va ha ri ku hanyeni, a va ni dyondzisa ku ri ntiyiso ni fanele ni nga wu chavi. Ntiyiso i ku ri na yena mutswari lowun'wani laha a fikaka ka relationship yaleyo, i va a nga swi tivi ku me ni n'wana wa njhani. So a swi easy ku na yena a nga fika laha a fika a compete na mhani wa mina wa mampela kumbe na papa wa mampela. Relationship liya, kokwani ri vanhu va fanele va mahlweni va rhandzana va ya kwini kwini kwini, mara yi ta yi ka vana yi ri na ntshikelelo wo karhi, laha mi kumaka ku ri ti-life decisions ta wena hinkwato se ta jikajika. Mina loko na ha ri ntsongo a ni ri munhu loyi a ni byele ku ri ni ta lava ku va doctor ku impressa papa, but a ni swi vonini khale na khale ku ri ni nqambi, mara a ni hupa ku ni ta va nqambi leyi nga va dokodela endzeni ka swona. But as soon as vatswari va mina va hambana, ti-decision letiya hinkwato letiya ti ve ni nga ha koti ku twisisa ko tala ku ri kahlekahle ni fanele ni teka ndlela yini ya right, or kumbexani mina na papa hi nga va na conversation leyi ni pfunaka ku ni kuma ti-advice ta vununa, I guess. I think na movha ku ni wu dyondzise, ni dyondze ku rheyila movha, ni dyondzisa hi mani. So it's been If I can ni vutisa laniwani, a wu ri na malembe mangani loko vatswari va hambana? A ni na 9 years. Oh, you're young. Sorry about that, but it's a lesson, as you said. Yeah. Ashton, swi nga va swi ku affectini ku hambana ka vatswari ku ta ka mhaka ya ku yo dyondza, so nghena xikolo kumbe u nghenini until Loko swi ta ka kumbe mi timhaka dyondzile both? Ah, mina ni dyondzile xikolo. Yeah, a ni tshikangi ndleleni, ni ze ni fika na le university. Xikolo ni phushini swinene. Ni phushe ni munhu la nga dyondza BSc na Bachelor of Science. Mara le kusukela le ndzhaku le ka xikolo xa mina swi na affectini, because even na degree leya BSc ku ni yi endla a hi lexi ni nga xi chuza, i xi lexi ni nga te loko ni pasa xikolweni mi kuma ku ri a ni kumi ndhawu yo nghenela ko xikolo. Like I said, a ni la ku tsakisa papa ni va doctor, but a swi endlekangi. So swi fike laha mi kuma ku ri mhani vo ti tekela ti-result ta me va Turfloop, va fika va ku ri i pasini, va ku a ya ha ri ko course leyi nga kona yi nga pfuleka, va nge BSc va nga n'wi teka kona. And then that's how ni nga end up ni ka ni dyondza BSc, and swi ni affectini in that time because a ni ti byele ku ri loko ni fika xikolweni me ni fike ni hundzuka nqambi. Me xisarila i fike ya teka a va na matimba ngopfu than tibuku ta mina leti a ni yile to xikolweni, and mainly because mina khale na khale ni ti rhandzela vuqambi. And you find that ku loko u vulavula na mhani kumbe papa, va ku as long as va ka va hakela ti-bills ta xikolo, na fanele ni dyondza swilo leswa va nga ni kumela swona swa music. Ma yi tiva ku industry ya hina yi njhani. Swi sungule rini mara swa music? A ku ri lembe rini loko tsundzuka kahle? Mina ni sungule ku yimbelela na ha ri ntsongo. Papa mina a ri munhu loyi rhandzaka ku tlanga nyana katara, a yi rhandza ku loko yi tshamile nyana yi vuya xikolweni ri na chomi ya yena nyana ku tlangiwa keyboard na nkatara. So loko ni ri kwala kusuhana no fika nyana. Ni fika ni yimbelela switsongo I kwalaya. nqambi papa. Papa va nga a va zangi va va nqambi ku fana na mina, mara va ve munhu loyi a va rhandza music a laha va dyondzisa kona, a va ri also a music teacher. But a va swi tekangi hi side ra mina, so ni sungule ku yimbelela vona va ni teka va ni yisa tindhawu ta tichomi ta vona, ni famba ni ka ni yimbelela na vona. And then loko se ni ka ni kula, ko va journey leyi mina hi nexe ni ti tekelaku hi nexe, yi va ku ndlela yaleyo. Leswi vula ku ene yi vuye yi pfumba ngopfu a xikolweni, a university. Yi fike a university because I remember the first time ni fika university, a va ri na something called a talent show. And then ni ya laha ka talent show, ni kuma ku vanhu vo tsarisa tsarisa, van'wani va ti-poet, van'wani cincini, na mina ni kombela ku yimbelela. Hambi that time no swo chachaya, ku swa chachayiwa, ku nghenisiwa ncini ka music, a ni nga swi tivi. A no tiva leswi swo ni na voice. Loko ni yimbelela lani, ni kuma ku crowd liya yi ri lani hinkwayo yi ni kombela ku ni yimbelela futhi. Some more and some more. Cheracharana swi xawa swi baby. Ah, no, vula ku ri ya the response was positive. Ya, vanhu a va ri right, a ku tsakisini, so ni hela ni swi twisisa na mina ku ri okay, feeling leyi ni nga yi kuma from response ya crowd yi ni endla ku ni swi twa ku I've never felt like this, nga ku ni va free ngopfu loko ni ri lawa mahlweni ka vanhu lavawani ka ni yimbelela. And even that time na nghoma la ni yimbelela, a ni swi tivi ku va yi ta yi huma kwini, a no ti yimbelelela. A swo fana swo mo yimbelela, swo yimbelela hi Gaza Nation, swo sungula ni ku Gaza Nation, tindlela ta mina tetiyana, no kuma ku ri swi ndlise hi ndlela yaleyo, a ni swi tivi. And then from there ni kuma ku ri vanhu va ni suggesta ka ti-event ta xikolo. Loko ni ya ka ti-event ta xikolo, ni va showstopper, and then from there se ni sungula ku va regular artist kwala xikolweni. Before I knew it, there was a company kwala xikolweni ni nga ta hi ta ni sayina ku ni va nqambi ya company ya vona. So music wa mina wu ve wu take over faster than leswi a ni swi yele xikolweni. O leswaku ri mara i pasa pasiwe kahle kwala, avo push. Ya, emasunguleni a swi sasekile le masunguleni, a ni ri blind, mara loko swi ka swi ya se na mhani swi twisisa ku hanya no ti phusha ku va la tlilasini, mara mina lexi ni nga tela xo la misaveni na ku yimbelela vanhu. What is it that was pushing you? A mi kuma ngo mali? Mali from? Ni vula ka timhaka ta ku yimbelela, sweswi a va nga sala na hi tikhampani, a vo mi nyika mali ya ku ze u nga ha la ta dyondza so. Ah, hey, ivile the story about mali aka vuyimbeleri loko wa sungula a swi easy ku ri i vona, because I think i ve nga twisisi na ku mali ya kona i endlisa ku yini, yi ta loko yi ri swilo yini, wo tsakisa hikuva yi ri mahlweni ka stage na vanhu i ka i yimbelela. So emasunguleni a ku nga ri na mali. I think ni fambe journey yo leha ngopfu before ni sungula ku vona mali ya music. Alright, and then loko hi langutana kambe i kokwala ku nga va yini, ku na vanhu lava kuma ku ri sweswiwani i lava ku ta va artist, lava va nqambi, before hi nghena ngopfu ka mhaka ya ku loko when you start releasing, a ku ri rini, hi yihi album lowu nga release yona, ku na vanhu lava kumaka va navelaka va nqambi, u nga va advise yini? Va byela ku swilo leswi a swi lava vanhu vo teka ti-chance. Swi lava munhu loko ku ri himpela ku va nqambi, a va swi tiva ku himpela i nqambi, because a ni ri swilo swi ngo tikomba swi sasekile loko vanhu va ka va ku rhandza. So it's very important ku ri va munhu loko a lava ku sungula swilo leswi, a va swi tiva ku wa swi rhandza. Swi fana na n'wansati, a swi lava munhu a teka ti-chance loko a ku lava ku va ka relationship, swi lava a ti byerini ku munhu loyi wa n'wi rhandza, na loko swilo swi nga fambi va ha ta tshama swin'we. So na le ka music, na loko nkama wun'wani ku nga fambiki kahle, ku fa ku tika, swi lava i va na passion ya swona. Hence I will say in my verse I said, vutomi lesson ko va dyondzo ya malo, swibukubuku swa vutomi ko va swidzedze ni mabubutso, ndzi ma fambile matiko, flying all over the world, kale swo tala mane a ndzo va bofu ndzi ri mbulwa, kun'wani va ndzi tshiko va ndzi lahlela le handle, va ku loyi na manyunyu. Gelevende serakulo. Wow. Kambe ka minkarhi hinkwayo ku ve ni voice yin'wana ku tekela vanhu va hina manyana yi ku hambi swi ngo yini, swi ngo yini na. I se yimbelela kerekeni? Mina a ni ri chorus lead. Ya vanhu vo tala va qamba sungule kerekeni ene jola. Worship team ku jola. Vachayi va ti-keyboard ku jola. Ya vona. Timenemene leti. Right. A wu yi kuma support even though the parents a va hambanile? Did you get the support ya music kusuka ka vatswari? Initially it was papa va tikombisa ku va swi rhandza ni va swi supporta from na masunguleni na mhani, but a ku nga ri swilo leswi a va lava ni yima hi swona because I think swi chuhisa vatswari vo tala loko n'wana ku ni lava ku va nqambi based on tinqambi ti-lifestyle ta vo ti-public, so leswi endlekaka hi tona va hleketa ku na wena i ta famba kwalaya. So swi teke nkarhi ku va swi support-a fully, but because swi ve swi teka over to a point ya ku na loko vo va famba va vula va ku i papa Mesh, i mhana Mesh. Yeah, swa boha. A mi tivi. Swa avoid. Na vahani va vula va ku a mi tivi i mahani wa Mesh mi. Mara loko a ku nga ri na something good. A ku hlayisana nkama lowu hinkwawo. A va ta vula ku yeah. So vula wa Mesh. All right. When did you start to release your album? U nga na swi se na ku humesa album ya mina. A ku ri lembe rini ku tsundzuka? Loko ni sungula my first, I did not do like an album like I said, Jane Ayoba. Okay. Vantu studio swo tala at a certain time from 2005. I think so. 2005, that's where professionally swa music swi nga sungula ku vonaka kumbe ni vona vanhu va nge vona va tirha hi swona va nga ni endlisa yi va career ya mina. So from 2005 I no record la na la na la, but I think the first album that I ever did a ku ri ya Gazankulu. You remember ku ri lembe ri? It was 2010, I think so. 2010. Okay. Yeah, 2010. I think that is when, because mina ni munhu lowu chacha as well. So besides ku yimbelela, ni rhangule ni producer Gazankulu, which was Xitsonga R&B hip hop. I think there was a song called Oza Chinanyana Ina Imachangane. Yeah, I remember that song. Yeah. Uh-huh. So isuka kwalaya ka yo Gazankulu, but ni realize Gazankulu a ni kume already ni ri meyisarila from sweswi ni nga ni swi vulavula. So later on I ended up group yi ve yi nga koti ku humelela ya mahlweni as a group. Ku fika laha mina ni swi vonaka ku ri leswi swa ni tika, I must carry on. That's when I did Ndzi ri mina ndzi rhandze yena, mi ndzi rhandze yena, ndzi ku n'wana loyi wa Why tingoma ta ku tala ku mhaka ya marhandzu? Mina ni munhu wa marhandzu, ni munhu wa rirhandzu, ni munhu wa ntsako. Are you married? Mina, I have someone, but we are yet to do our ceremony, but we are very much happy. Yeah, so I would not say kuri anina munhu, so. A woman or a man? No, a woman. Definitely a woman. I might happen that you are dating men. No, I have no. It's not na mina swi vona loko ka ni famba. Sweswo ku swa kambe mina ndzi rhandzela munhu wa xisati. So this person was happy. Eh? Na me happy ngina na. No, mina ni tsakile. How about your partner? Ndzi na yena u tsakile, yeah. Me happy man kwala. No. Eh? It was love. Hey, va kona mhani kwala tlhelo, hey, mi nga zi mi n'wi lavini Mesh tekini. Va kombe ringi Brahmin, hey, me mani loko mi tekini mi ani ku njhani guyu? I show you can see me. You can see me, you can see me. You can see me. All right. Then coming to you, as you said, we've got someone. Is she supportive? Maybe aka magaya industry music. Kumbeshani u jealous because of that voice? No. I think ni be blessed. And nsati wa mina before hi ta va vanhu van'we, I think papa yena i munhu loyi a nga muyimbeleri as well. Yeah, I n'wana i ta ni khomela. Ah, vulani vulani nqambi, n'wana nqambi. I n'wana nqambi, papa yena i Daniel Ndukula. Oh. Ooh. Gospel singer. Yeah. Kambe hi leyo voice leya. Mavateri. Oh, leswi tiva ni hi ponisiwini laha. Voice leya. Wow. So mi katekile. U te at least a ka a tiva ku nqambi i munhu wa njhani. I think i kula ka vona papa yena as nqambi, so for mina a ko va bonus ku va ni hlangana na yena a kuma ku na mina ni muyimbeleri, so wa ni support-a swinene. If you check a lot of my social media, you will see she's there next to me, so like loko ni ya ti-eventeni u kona ku ni support-a, ti-interview u va a ri kona ku ni support-a, so like ni sina majamano. A ndzi na ku ta ti-compare na Lava ku fana na Hennessy na leswi Majamalo. A swa vona leswi swi sasekile hi And we ndlela love leyo. it. And guys, leswi mi swi endlaku hi swona me ni tsakelaka swona. Loko kuma munhu wo fana na vona va supportive. Loko ni ta studio na va ku ni famba na wena, baby. So just like that. Swi lava na n'wina mi swi rhandza. Yeah, na swi lava no. Not ku swi lava na n'wina mi swi rhandza ku One ri ram cholo wa ba. Va swi vona. You're very fortunate ku na loko mi ri na vona. Well, so when you sing this song, oh, hi nga nghena yona the song, guys, risimu leri nga nghena hi rona mexe nga ku swi tiva. I love that song. While I was on radio nkarhi lowa, I used to play that song. Ndzi namuntlha ni va na like ku ni hlangana na yena face to face. Loko yimbelela risimu ra mina wa mina, munhu wa mina, maka yimbelela ngopfu vo yena kumbe njhani? Munhu wa mina, munhu wa mina, mina before ni ta hlangana na munhu wa mina, a na mina a swi nga ri olovelangi kahle kahle. Na swi twa na loko mi ku mujolo wa vava mujolo, na mina u lo vheta mujolo lowu ni vheta ni wu masterini. Munhu i sungulaka a phijiwa, mara loko ni ve ni hlangana na yena ni ve ni kota ku ti dyondza no ti rhandza no twisisa ku ni munhu wa njhani. So that's why loko ni tsala risimu leri a ni tsarini ku hi kumanini hi hlurile, i ku ri ku hlangana ka vanhu vambirhi i ku hlula ka swo tala. I to ka nga swi voni maybe loko ma ku hlangana na munhu wana, because a ni ri nkama wun'wani vavanuna matihlo lama makulu a ma la ku tshemba ku ri leswi ma swi vonaku hi swo swa wona, hi swo leswi Xikwembu maybe xi nga ku nyika swona. Ah, mi So- nyikiwini n'wina. Munhu wa supportive so. A na loko mo n'wi tshika, excuse, loko wo tshika va mi tshikile mi ta mi ni tela le kaya. Ni nga ni ya hisa yindlu ya yena. Va te Yi nga pfukela mamazali. Va ta pfuka from kwale va nga kona. Yeah, ne? Oh, all right, okay. Ya ku heteni, who is your role model when it comes to music? Who inspired you u choose that genre? Ya music. Ya ku famba hi ndlela wa nga famba nga xigaza ku hi huma Rotterdam yo we na madende ri baleta ta. Oh, Why did no, Xitsonga ne Xitsonga lexi xa tradition ya ka hina xona na xi tiva swinene, na xi rhandza, kambe influence ya mina ya music yi ta ngopfu from nga ku from ka papa mi, because a va rhandza ngopfu ku tlanga ngopfu music wa jazz loko na ha ri ntsongo. And then besides influence ya jazz, na mina loko ni kha ni kula se ni ya fika laha ni vona vonaka nyana, a ku ri minkama leyi vo RK la ku ri to tinqambi nqambi nqambi ta kota straight. Na ti rhandza ti. So a ni rhandza the way that guy a hlamusela hi kona xitori, a ku byelaka ku ndleke ncini, ku ndlekeni, ku ndleka yini, and then swi va swi ri nghoma. So na mina ni va na ntsakelo wa ku na mina loko no swa mina swi endla, mara swi nga vi hi ndlela leyi. That's why most of my songs you'll hear me say ndzi ri tana ndzi ku byela na nde mhaka yo tsakisa. And then I will take you from there. So R. Kelly is your favorite one. Yeah, u nga ta vula ku ya nga ku inspire vena. Hi yena maybe ku tsala matsalelo. Mayimbelelo a ni rhandza swa va Usher Raymond ngopfu. No, va swi kota ku Sweswinyana a hi nge swi koti hinkwaswo. A ni i fanele teka lexi laha, i teka xin'wana laha, teka xin'wana laha. Which song you love ya R. Kelly? Eh? Loyi rhandzaka risimu ra R. Kelly. Ra leri mina ni rhandzaka ra yena ngopfu. Handle ka Storm Is Over. Ah. Storm Is Over. I believe I can fly. I believe I can touch this. Wa mi tingoma ta vanhu ta ni. Wait, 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 wait. But I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Mara wa yi tiva when a woman fed up? Ya, na mara ko tinghoma ta A vanhu ku yimbelela no tshama yi twa kahle. Eh. Rhandza ngo yo when a woman fed up. Why when a woman's fed up? A yo ni tsakisa, mara another thing I think lexi endlaku ni rhandza ngopfu tinghoma, loko no vona just like your song, munhu wa mina. I already saw it, video ya yona. Loko risimu nkarhi wun'wana u ri twa, u tlhela u ri vona swilo kha swi actiwa, you become loving it. And i vanhu va ka hina vo tala va ha ri ku swi endleni, mara some they are trying to bring it back. Ngopfu ka Matsonga, khale a hi lava ngopfu ku vona vo Swinombelani Sisters va humesa tinsimu, va humesa na ti-videos. So hi sweswi nga endla ku ni fika ni rhandza swo tala. Like I can give you example when it comes to gospel, Old Saying, ni fike ni rhandza Old Saying mina because a ni vona album yin'wana ta yena, a mixe tinghoma ta yena, a endla ti-video. So I think a ni tivi ku ya no swi vonisa swona, something lexi u xi twaka u kha u xi vona, u xi rhandza ngopfu ku tlula ku xi yingisela ntsena. I ntiyiso. So I think hi sweswi endlaka ku ri nkarhi wun'wana na swilo hambi hi nga swi twi, just because hi le ku swi voneni. So I think a hi encourage vanhu ku a va humesi na ti-video, man. Now we can talk about Mr Post wa ku humesa nghoma ya Marimba. That song u yi humese na video. So hi fike hi rhandza nghoma liya because yi tlhe yi va na video. N'wana i la ta twa voice, i la tlhela vona Nomondo Roger la Nomondo. So that's it. Hi langutela ni ku ya mahlweni ka Mesh Sarina when it comes to music. And then kumbexani ka sweswo, yeah, mara can answer it and I'll ask you this again. Okay, I'll say right now lexi vanhu va fanele va xi langutela hi mina i ku ni na album leri ni nga ri humesa, I think 26 November last year, ri vitaniwaku Shamima, in memory ya mhani, because Shamima i vito ra mhana mina. So I ni name vito ra album Shamima ku va honora sesi va nga ha ri kona. And in that album ni shoot music video sungula wa Hambi Swi Ngo Yini, which already tin'wani ti-TV channels ti kote ku capture, so wu va wu kha wu sungule ku tlanga na le ka TV. But ni lava ku shoota more of the videos from the same album for this year, ni promota this album because ni feelanga ku ri yi kota ku crossa over to tinxaka to tala, even though ni yimbelele Xitsonga, because ni introduce a new sound which is more, it's Afro tech house/mapiano / my R&B ya Xitsonga inside. So everything else, it's for me, lomu ni nga famba kona ni ka ni submit, they've been saying, "This is new, this is a new sound, it's very good." So that is leswi vanhu va fanele va swi langutela eka mina this year, i ku ni ta va ni ka ni and na ku number two, ni ta va sweswi ni ti namuntlha ni le ka Gaza Nation Podcast. This year ni ti byele ku ri ni ta vonaka swinene, vanhu va kota ku xi tiva xikandza xa mina ku ri Yes, that's it. loko hi ku mexisarela hi vulavula hi munhu wo fana njhani, hi mi mexisarela wa kona. Are you working? Mina, the only thing I do is music. Sweswa mi nga dyondza xikolweni mi swi tshikile mi swi nge? A va ni tholangi helo, hayi ku ri njhani. Ni apulayini, mara a ni zangi ni va na ntlhantlha yo vitaniwa for ntirho lowu ni nga wu dyondzela. That's why ni hete ni swi realize ku ri swikama un'wana swilo hi ngo swi landzelela hi ku twisisa ku ri va rito tindlela ta hina ta ku humelela, mara kuma ku ri Xikwembu va xi nga ku endlelangi yona ndlela yaleyo. So wa dyondzeka xikolweni, va na ti-degree to chavisa, mara u nga wu kumi ntirho because i le ka lane yo ka yi nga ri ya wena. Ni twisa i ko munhu wa science loyi a yi rhandzaka swinene, loyi Xikwembu va xi n'wi tlhlotisangi ku kumi ntirho wa kona. A swi fana na mina, ma vona la, munhu wa science a nge he ti la ka podcast a ta vulavula ku fana na mina. So na mina swi komba ku ri hayi, yo ndlela leyi Xikwembu xi nga ni ndlela yona. So ni amukele yona ku ri a no fane ni ti nyikela ka wo music, ni ta khalabyela ka wona, hinkwaswo ni ta va ni ri ka swi ka wona, na wona wu na swo switepe swa wona swo mature ndzeni ka wona, so ni ta And swi. You are big, not you are becoming big. You are big now. You can say you receive it. Can you receive it? I receive it, Papa. So, swo hetelela ni? Yeah. Question ya me ya ku hetelela. I mani u n'wi langutelaka ku this person, loko no fika ni ku se la no tirha na yena, ni nga ku se ni fikini laha ni la ku ta ku ni nga va se ni tsaka as aka vanhu lava nga ku ka music? Sweswiwani ni na yona idea ya ku ri endla music, maybe ni wu endla na vanhu va Xitsonga ka Xigaza, ni twa ku ri voice ya mina yi nga va njhani ndzeni ka music lowu nga produciwa wa Xigaza. Because it's something that I've never tried, but I also want to do the collabo na Africa, like ni endla ti-collabo na vanhu lava nga le handle, the likes of your Burna Boy. Oh, Burna Boy, yes. I think bo Wizkid, that type of a sound. Ni twa nga ku ri na yona sound liya loko no kota ku ni endla tinghoma na vona va nga twa something hi Xitsonga lexi a va nga xi tivi xi nga endleka tingomeni ta vona. I imagine mara kana mina wa mina i style xi hala ka vona. My person, my person. Xigedeni Burna Boy la. We wish you a good luck aka ku navela ka wena Mesharila, and keep on growing and growing and growing, and thanks very much for honoring this invite u ta ka Gaza Nation Podcast. A swi ta ku ri mani va busy and of the mi tlhe mi hi khensela ka mhani hala and va hi mahlweni va kha va mi landzelela. Loko mi endla that ceremony, let me be the MC, ni nge mi durheli. You wanna be the MC? Yeah, and then yeah. When you get married, then you let me be Sobo. the artist in your wedding. Munhu wa mina na yi ta Munhu nghena. wa mina, munhu wa mina, oh. Oh. Munhu wa mina, munhu wa mina, oh. Wena wa mara a fana a xitsikeni mara. Ah. Your last words to Gaza Nation, vanhu lava va mi rhandzaku na lava va nga mi tivi. What can you My say to last them? Ni rhandza ngopfu ku khensa eka vanhu hinkwavo. I think swi la nyana ni susa nyana matlhuma mina ma vava ku vanhu va ta ni vona nyana na la matihlweni, but ni rhandza ngopfu ku khensa support leyi mi ni nyikaka yona, lava va vulavulaka na mina ka social media ta mina hinkwato na lava va xeraka no commenta ka swilo swa mina. Ni rhandza ku khensa ngopfu n'wina because a mi ni feli mona, ma ni byela ku kahle kahle as Mesharila ni nga give up, ni ya mahlweni. So without support yo fana na leyi ni yi kumaka n'wina, ni twisisa ku na mina nge kun'wana ni tshikini ni karhelini. So ni rhandza ku khensa ngopfu leswi mi endlelaka swona, mi nga swi endli ka mina ntsena, ndlelani na tin'wani tinqambi. Comment ya n'wina, it goes a long way. Sometimes mi ngo swi nyaca mi ku loko mi nga sheranga, mara one share yo huma ka n'wina eka mina yi mina more than na loko mi lo xava nghoma ya mina, because ni twisisa ku mi la ta ni dumisa ka vanhu vo tala na tichomi ta n'wina na tichomi ta tichomi ta n'wina. So to everybody that's supporting Mesharila, Mesharila says dankie na khensa, inkomu. Dankie, siyabonga na hina ha khensa swinene ngopfu Mesharila. As you said, grow big and bigger. Mi ta mi lava futhi ka part 2 ya Mesharila because you are growing, growing. Mi ta se mi ta hi byela ku na Burna Boy. Gaza, as we said and we keep on saying, tanihiloko vurini ha vula nakambe, hi nge mi dyisi mahlahla na hina hi tshama kha hi mi tisela swilo swa kahle. Watch next episode, subscribe, a swi dyi mali, i mahala. Loko mi pfula ka YouTube mi fika mi tlhava kwalaya ka subscribe, i swa mahala, mi ta hamba mi swi vona swa ku ta ku endleka yini. That was it for tonight. A hi ri na Mesharila all the way from Rotterdam. Mina hi mina Guya Mashakadzi and a ta tshamisa sweswona. A-a ni fambile, bye.